Hola mis estimados, muy buenos días. En esta oportunidad vamos a realizar este diseño que ven acá. El objetivo aquí es hallar el peso. El material es AC 1020, el peso tiene que ser 783.66 gramos. Muy bien, perfecto. Entonces vamos rápidamente aquí para poder desarrollar este ejercicio. Recuerden que este ejercicio es temas didácticos. Vamos a realizar, ustedes pueden tomar una captura del plano ahí, o si no voy a tratar de ponerlo en la descripción de este video para que puedan descargar. Bien, vamos entonces acá, estoy con la versión 2024, voy a tener mis plantillas, ojo, todo lo que están dentro de mi mentoría privada, ya saben que las plantillas es muy importante. Así que mis estimados, vamos a ver un poco de nuestra intro y arrancamos con esta clase. Muy bien, entonces ahora sí vamos a retroceder acá. Mira, fíjense, yo tengo que observar, ¿no? En qué forma quiero visualizar mi modelo 3D. Si yo quiero visualizar así como está, yo tengo que elegir uno de los planos que me va a permitir hacer eso, ¿no? En este caso puedo hacer planta y vista lateral, cualquiera, vista alzado, cualquiera de los dos me funciona, ¿bien? Así que voy en alzado, voy a hacer una línea constructiva. Yo tengo acá ya activado mi línea constructiva y vamos a hacer primero la figura. En este caso la figura es al revés. Si te das cuenta sería la figura esta, ¿no? Esta sería la figura. Línea continua, todo así como para hacer mediante revolución. Recuerden que al momento de agregar esta opción, mira debajo de mi cursor siempre me va a agregar las relaciones automáticas. Sin embargo, yo puedo tener visible acá las relaciones automáticas, acá poder tener visible, y esto pues lógicamente tengo que relacionarlo, ¿no? Y finalmente darle sus cotas. Por ejemplo, las cotas principales acá, todos, ¿no? En este caso vamos a agarrar el diámetro 56 y cuando coloco con líneas constructivas automáticamente mi cursor, fíjate cómo se coloca en modo diámetro. Muy bien, entonces eso me sirve a mí bastante. En este caso va a ser 56, el otro es 50, acá es al revés y acá el diámetro va a ser pues 98, ¿no? ¿Listo? Y cómo va cambiando de color, ¿no? De las líneas. Entonces cuando cambia el color de las líneas significa que ya se están definiendo todo, ¿no? Se está dejando completamente definido. Muy bien, ahí está, mira, ¿ves cómo va cambiando el color de las líneas? Y otra cosa que también yo les sugiero, que acá los decimales se oculten, ¿no? Si se fijan no hay decimales, ¿no? Normalmente en de ustedes va a estar 42.00, ¿no? Por ejemplo, pero eso yo no lo uso, ¿bien? Así que ya saben, esa opción es lo que tienen que saber eliminar. Bien, 40 milímetros, vamos a acotar acá 40 y con eso terminamos, ¿no? En esta parte para hacer la revolución. Siempre, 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 siempre ustedes tienen que dejar completamente definido. Entonces fíjate acá, vamos a pasarnos a visualizar el color de las líneas totalmente definido, ¿no? Color negrito. Bien, cuando está así, quiere decir que está completamente definido. Y en la parte inferior del programa también tenemos cómo se visualiza, ¿no es cierto? De manera textual que está completamente definido, ¿no? Muy bien, entonces pasamos ahora sí a revolución de saliente base y 360 grados. Bueno, acepto, ¿no? Muy bien, ahora pasamos a ¿qué? Al asistente de taladro, ¿no? Acá tenemos un asistente de taladro, en realidad hay dos, bien, dos asistentes, uno de rosca y uno es de agujero referentado. Para ello vamos a irnos aquí dentro de asistente de taladro y en asistente de taladro vamos a configurar tipo de asistente de taladro referentado. Bajamos y yo voy a usar el modo personalizado. Cuando usas el modo personalizado no es necesario aquí tener un tamaño especificado, bien, no hay problema, así que vamos a usar modo personalizado y voy acá a colocar el asistente de taladro, en este caso de lo que nos menciona, que son 4 agujeros de diámetro del agujero pasante hasta el siguiente 8.5, el referentado 15 milímetros, por profundidad de referentado 8 milímetros, ¿no? Entonces este tipo U que aparece acá, esta figura, significa, bien, que es un agujero referentado. Después tenemos acá otra figura que es como una flechita hacia abajo, que significa profundidad. Muy bien, entonces acá colocamos hasta el siguiente, listo, ya está. Posiciones. En posiciones muchos se confunden y de frente colocan croquis 3D. Eviten ese problema, así que nos vamos a hacer clic en la cara y por aquí, ¿no? Muy bien, de frente. Muy bien, entonces vamos a relacionar, ¿no? Acá vertical,
bueno, en este caso horizontal, y inmediatamente en la versión 2024 tengo la opción de vista preliminar del radio, ¿no? Como este es un diámetro 80, ¿no? Entre centros, entonces hago clic acá y digo 40, ¿no? Muy bien, 40. Ya está, fíjate. Entonces ahora vamos a hacer matriz circular, ¿no? Matriz circular de la cara y 4 agujeros. Listo, ahí estamos, ¿no? Muy bien. Finalmente, para terminar esto, vamos a agregar el asistente de taladro de rosca, que también viene a ser a 45 grados, ¿no? Entonces, rápidamente, asistente de taladro, aquí sí vamos a cambiar el tipo de taladro, tapón recto lo llaman acá. Ingreso a tapón recto y aquí me va a salir una advertencia. Bien, esta advertencia lo que me está diciendo es que, bueno, elija, ¿no? El personalizado o el predeterminado. Voy a colocarlo el segundo, ¿no? Restablecer a valores predeterminados. Muy bien, entonces vamos acá a elegir el tamaño. Aquí sí, cuando es predeterminado hay que elegir el tamaño pues que nos dice, ¿no? M8 por 1.25, y acá si quieres cambias el estilo o el tamaño ajustado o tamaño personalizado ajustado del diámetro de la broca, pero como esto está tal cual, entonces lo dejo así nada más hasta el siguiente, posiciones, y digo por acá, ¿no? En esta cara. Listo, ahí está, ¿no? Bien, a esto voy a definirlo, ¿no? Vamos a agregar línea constructiva para más o menos tener el grado, y a la misma vez también aquí lo puedo dar su radio, ¿no? Bien, el radio en este caso es 80, porque bueno, 40, 80 es el radio, 40 milímetros, y el grado 45 grados, ¿no? Muy bien, entonces ahí estamos. Entonces quedó completamente definido, nos dice de manera visual y de manera textual en la barra de estado, completamente definido. Muy bien, listo. Vamos a crear una matriz circular, eje de giro, seleccionamos la cara y el agujero aquí, ¿no es cierto? Muy bien. En este caso 2 unidades, ¿no? 360 grados y listo. Entonces el objetivo final aquí es que se logre el peso, ¿no? De acuerdo al material que nos está pidiendo. En este caso el material que nos está pidiendo es IC 1020. Bueno, yo tengo acá mis materiales ya como favoritos, IC 1020, y vamos a colocar aquí, bien, en nuestras propiedades de material. Entonces, ¿cuánto debe salir acá? Masa en gramos, 783.66 gramos. ¿Estamos de acuerdo? Sí, perfecto. Comenten abajo en la descripción de este video si te salió, digan sí, o colocan el peso abajo en la descripción del video para saber si ya te ha salido el 100%. Si tú eres una persona que está arrancando con el programa, te invito a mi programa de entrenamiento que van a estar abajo en la descripción de este video. Entren, visualicen todo mi programa de entrenamiento más completo, que ahorita estamos en apertura, para que te unas a mi curso completito, del básico hasta avanzado. Así que nos vemos adentro, estimados. Cuídense, hasta el siguiente video.